O au o Toresa Avesulu Lauaki Si'ilata. Ia, i outou tagatagai mai, ia o le matou aiga lea. Ia, ma Si'ilata, o Charles Finauga, ia, ma Miracle Toresa Si'ilata. O matou o lo o nofo maumau i Utah. Ia. I le matou faimalaga mai ma le lua vaiaso talu ai, sa talatalanoa ma vaai mai i tama ma ona foliga ua i ai lava le suiga i lau vaai. Ae o lo o molimau lava ou uso i taimi matou te talanoa ai le i le tele lava o taimi e fai mai, Avesu, e le gata fai mai o oe o lau ulumatua, ae o ou uso ia. O le a lava le taimi e te fia alu ai i Samoa, o la e lava e faatali mai ou uso ia. Tele o taimi, toe vili mai foi i le isi aso, o tala lava na e fai mai e toeaina ia te au. E le na o le tasi te iloa, o le tele o taimi ma te talanoa ai, o le tala lava lena. Sa ou fai atu laia lea i le A la e faalogo mai si tina. Ia oo i le isi taimi matou talanoa o mea lava ia ou te fai atu, o le mea ea o sau mavaega lea ua fai mai. Ia, na uma ai lava lena, but e i ai le taimi na ma talanoa ai i le 2017 ia Tesema, na ia faapea mai ia te au, vaai oe si ou afafine, o oe lava o lau matua. Ia e iloa, o lou faasinomaga lava lou aiga i Saina. Ona ou nofo lava laia lea ma ou loa, talofa e i si ou tama. O le tolu kuata o lou olaga, sa ou ola i le aiga o lou tina. Seiloga lava e alu atu lou tama e alu i le faaka, e alu foi lele faasolo i tua i nuu i tua. O le taimi foi lena e maua ai au ma aumai i Saina. Ae a ou ala'e foi, ou te fia alu lava e tiga fai mai sao ai lou matua lea o Sifo, fai mai tiga na mamao Mulifanua ae te fia alu lava i ai. Ae sa ou iloa lava le alofa o lou tama ia te au. Po o le a lava le umi ma te le mafuta ae pei o tala lava ia e fai mai soo ia te au. O au o lau matua, o lou faasinomaga Saina. Ia, lea ua malaga atu o ia. Ou te faafetai i ou uso ma ou tuagane, o le tele o le latou taimi sa tausia ai lou tama, le matou tama. Ou te faafetai ai i latou. Se taimi laitiiti lava e ona ina ua maliliu matua o lou tina mea na sa ia fai mai ai ou te toe foi mai o lou faasinomaga lea. Lea la ua oo mai nei taimi, ou te faafetai i lou tama, Tupai le Sa, Simi, Salu, Simi, Finauga, Lauaki. O au na fanau ai i le matua lelei. O le a ou taumafai foi ou te aoao. E tele pei ona molimau ua mavae atu, e sao lelei lava. Ou te iloa afai e le tama lea se mea, e le faataga faia. E matuai fai e le mea e gata ai lona mafai. Ou te talitonu i ai inā o se aoaoga foi lena lea ou te manatua lava i lou tama. Ou te faafetai ia te ia mo lona alofa ia te au. Tele o taimi o mafutaga sa tele lou olaga i le aiga o lou tina, ae ou te faafetai lava ia te ia e le mafai ona mavae lona alofa ia te au. Ia, ou te tuuina atu ai nei lava molimau, ou te faafetai foi i si ou toalua ma si au fanau ua mafai ona matou malaga mai mamao ina ia molimauina le aso o tama. Ia, manuia lava lau malaga tama ina ia mafai foi ona i ai se taimi Tatou toe feiloai i le olaga a sau e faavavau aiga. O lo o i ai ia te au se molimau. Afai e gata i le olaga nei mea tatou te mafaufau i ai, ua sili atu lo tatou manaia. Ou te tuuina atu ai nei lava molimau ma lou alofa tele i le tama, o aiga, o uncles ma aunties. Ia, Tupe ma Motu, aemaise foi o Uncle Patitaoga, faafetai lava mo le mafuta mai i le toe sauniga o tama. Ou te tuuina atu ai nei lava molimau i le suafa o Iesu Keriso. Amene.